miền hôm nua xua tha cho phật ông cùng chạm bệ Phật xa nơi than ta và tăng nâng kết Phật xa dạng mấy và phật ông cùng nơi niết than tê và lô nơi niết than tê và lô kết dục ngày xê mà dục một ngày than ta và tăng mà rồi cho nam mà nu cho phật ông kết Phật xa dạng mấy tới cứ phật ông mà do Phật xa nơi nâng chấm bù thuyết nâng ai và lìa tiệp lư do run ra nơi nâng than mà nu ហើយពុទ្ធនិមិត្តពុទ្ធនិមិត្តនឹងសំដែងពធចំនួនព្រះអង្គនៅនិធានតាវតឹងអញ្ចឹងទៅពុទ្ធនិមិត្តគឺព្រះអង្គនិមិត្តពុទ្ធមកអង្គទៀតសំដែងពធហើយបើព្រះអង្គស្ដាយយាងមែនទែនទៅហ្នឹងក៏អត់មានទេវតាណាឃើញទេគឺពេលនោះមានតែព្រះអង្គមកអង្គឯងទេដែលអាចដឹងថាព្រះអង្គយាងទៅពីឋានតាវតឹងក្តីចេញចូលក្នុងរូបនិមិត្តហ្នឹងទៅរឹតអស្ចារ្យសម្បើមទៅសំដែង ខែអត់មានសម្រាអីទេនៅនេថានទេវលោកនឹងព្រះអង្គស្ដេចយាងបណ្ឌបាតនៅនេថានមនុស្សក៏មិនបណ្ឌបាតនៅសាវត្ថីរាជគ្រឹះ95ពីរិនិស័យអីដែរគឺព្រះអង្គស្ដេចយាងបណ្ឌបាតនៅឯឧត្តរកុរុទ្វីបហើយមនុស្សក្នុងឧត្តរកុរុទ្វីបហ្នឹងគឺមនុស្សដែលមានបុណ្យមានសិលប្រាំជាប់ទាំងអស់គ្នាមានអាយុទៀងទាត់តែមានអាយុប្រមាណជាមួយពាន់ឆ្នាំមនុស្សគ្រប់មួយពាន់ឆ្នាំបានស្លាប់ ហើយក្នុងឧត្តរកុរុទ្វីបហ្នឹងគឺនៅខាងជើងភ្នំព្រះសម័យដែរនៅខាងជើងភ្នំព្រះសម័យចក្រវាលមួយហ្នឹងមានភ្នំកដាលហ្នឹងតាមនៅក្នុងនៃពុទ្ធសាសនាទៅផែនដីរៀងមូលហ្នឹងគឺថាភ្នំឈ្មោះភ្នំព្រះសុនេរុយើងហៅព្រះសម័យព្រះសម័យភ្នំហ្នឹងមានកម្ពស់ 84,000 ពាន់យោជន៍ពាត់ដោយសមុទ្រ7ជាន់ស្ថិតតែសមុទ្រដែលមានទឹក ខ្លាអត់សរសៃសំបីតែរោមសัตว์មួយធ្លាក់ទៅគឺថាលិចផ្លប់តែម្ដងហើយនៅខាងកើតភ្នំហ្នឹងគឺពបពវិទេហៈទ្វីបហើយនៅខាងលិចភ្នំព្រះសម័យគឺអមរៈគូយានទ្វីបឬហៅថាអមរគូយាននោះហើយនៅខាងជើង ភ្នំគឺឧត្តរកុរុទ្វីបនៅខាងត្បូងគឺចម្ពូទ្វីបនឹងហើយព្រះពុទ្ធព្រះអង្គស្ដេចយាងទៅបិណ្ឌបាតនៅឯឧត្តរកុរុទ្វីបមនុស្សនៅទីនោះពេលព្រះអង្គស្ដេចយាងទៅបិណ្ឌបាតហ្នឹងគឺស្គាល់ថាព្រះអង្គជាអ្នកប្រាជ្ញយាងពីចម្ពូទ្វីបមកអីចឹងទៅហើយមានសម្ដែងក្នុងពធអក្លះថាមនុស្សក្នុងទីនោះបានដាក់បាតព្រះអង្គសឹងតែគ្រប់គ្នាពេលព្រះអង្គយាងទៅហ្នឹងបានដាក់បាតថ្វាយព្រះរមិនរភៈស្ទើរ តែគ្រប់គ្នាឯសួរថាចុះបើបាទព្រះអង្គតូចអញ្ចឹងឲ្យដាក់មិនបានគ្រប់គ្នាថាដោយមនុស្សខ្លះដែលមកដាក់មុនគេហ្នឹងក៏បានដាក់បាទថ្វាយចង្ហាន់ចំពោះព្រះរមិនរភាអញ្ចឹងទៅហើយអ្នកដែលមិនបានដាក់ចិត្តទេក៏គេបង្អោនពីចម្ងាយមកចេតនាដូចគ្នាអត់មានប្រកាន់ថាអូយើងអត់បានដាក់ព្រះអង្គផ្ទាល់អីទេណាដាក់បានក៏ដាក់ទៅហើយអ្នកដែលអត់បានដាក់ផ្ទាល់ហ្នឹងគ្រាន់តែបង្អោនចិត្តជ្រះថ្លាពីចម្ងាយមកប
thế, mình để sao bao sợ thế, miền trầm sờ pram để pram nó cứ pram chọp để mình đong pram bật bọc cát ắt miền bập bùp bập bìa lại thế, pram lõ thế hay ắt đôi thả chài mì chài prai lôi cãi đôi dương có ắt miền đá thì rồi nơi để sao bồn miền đá em cặp ở bậc nâng để sao mà nu chẳng bàn ấy bàn nâng chỉ đá em chưa tập nâng nâng ấy chẳng bàn ấy bàn nâng ở chá đó nông việc cái tập ngay kia rồi nâng chẳng dương chẳng từ bàn ấy dương từ xa tập nơ tới từ tình ấy quan tới từ xa từ ấy từ dương miền praka lôi chai tam cẩm lăng bon cẩm lăng ca rọc xin chăm dự vật bà mình nói riêng riêng khluôn chẳng từ ấy nó khi ở chẳng đây cái chẳng bàn ấy cái từ cái lạnh đam cặp ở rất đôi xa tập nơ chẳng cái chẳng bàn ấy vô nâng từ cứ thả miền rồi bà sập bẹp giáng để từ chẳng bàn ấy có rồi bà nâng cao lên đòi xa tại bon nâng hay có bộ có đứng mình chơi tại trong ban sân chia miền đam cặp ở bậc nêu nâng chấm bút phim trong ban ấy ban nâng đôi tại mình nuôi dương sập ngay nẹm nẹp bẹp tàu nà rồi thế nên nong và hai chị vô lan vô cặp pal vô yon ho vô con tận ở một đất ấy ban đó nữa rồi ấy từ thật than từ bát na tăng chất làm bảy ban hay ban tam chất chẳng hết nữa tiền nhom tiền nhiệt nhôm ấy tăng ọc nè nâng rồi từ vịt còng vô từ vô mi hợp đào ấy thế nè sọc nó ớt ấy nhìn nhau mà thật treo cả há thì do vậy ha mà pel mốc cướp ớt miền lụp luôn tục ai khan ai khai cào ấy thế lụp hẹ cái tách nè mà đúng không ông ô tả cơ
ອັນນັ້ນຄືອັນແຕ່ນິໄຍຕາມກຸມປີປໄຕໄບດອກອັດຕະກະຖາຄຫຼາຄຫຼາອັນຍົດຍົມບານດັງປີມະນຸດໃນຂະໜົງອຸດຕະຣະກະຣຸດທ្វີບໄດ້ເຈິງໃຕ້ມັນດອລຍັງສດັບຕໍານັງໃຫ້ປະພົດພະອັງມັນກໍຫອກຍັງເດມະນຸດໃນທີ່ນັ້ນຄືມະນຸດມີຫມົກບຸນຊົງມະນຸດ khănong chấm bút phím dân cư mà nu miền một bầy chồng trai cao nó cái chạ tục cao dân so vi cái bài chỉ là so ôi là mà mình chồng ấy pí còn thà riêng chồng á thà sát nó sát đấy sát mà giang bài chồng kia chẳng thế dân có sát cá tôi nga mình thầm mà nó mình bầy chồng dân á nữa hay vậy pí đây bộ phun ắt chế bị chán khnhi thế này ô tara có độ phím nắng á nhận nhộm ắt chế bị chán khnhi thế hay có mình bộ phật phật bát khnhi ấy đài đài xa tệ ắt miền rừng nâng cao lang ແຕ່ຕ້ອງໃຫ້ນິໄຍຖ້າບາຊັ້ນຈະແນ່ທ្វີບນັ້ນຄືໂຈລໂຕງູດຕຶກក្នុងກົມປົງໃນຕົນເລສຕຶງອີ່ຈັ່ງເຕີໃຫ້ເຄດອກເລື່ອງອະລັງການໃນມອດກົມປົງຫຼືກໍສຳລິດອັມເປອີ່ຈັ່ງນາລາງມາມົນສຳລິດເປບໍ່ນາສຳລິດເຕີອັດມີປະກັນເດນາຄືສຳລິດບໍ່ນາສຳລິດເຕີໃຫ້ເຕີແຕ່ຮຽງຄູນເຕີອັດມີປະກັນໂຕລະສໍອັດມີປະກັນຖ້າບໍ່ອ້າຍຫມອງນາເພາະອີ່ອັດມີນຣອຊີດາຍກະສິກຳ
sập bật bọc cọt mình toàn cướp mà bòn chán mình sập thì chữ có miền này phải chữ tịch tuổi được đào so clean by ấy chẳng tịch tuổi chẳng hết và chữ tịch tuổi mình sầm bồ rộ đội dương thì khnông chấm put phiệp dương đấy miền này dùng mình smart thì và miền này dùng mình smart thì cứ chuẩn có ai khnông sầm mai mình nuôi hay dùng về người ta đội dương là lớn đấy dùng chưa được clay tàu ấy đại sa tàu rô chiết nó bị bạt tàu và đa nâng ngày rô chiết dương là lớn đấy bạt đấy bạt rô chiết ra này rô chiết prai chu prai mấy nấng lên sơ bọc cọt đây ấy cả đời mình thả rồi bỏ ná cứ rồi bỏ bị thò mà chiết nấng chập đam bạt hồ hai chẳng tới rồi bỏ bị môn mò đôi chiết thả xôm bay để cam ly rồi có ấy nấng gọi chẳng đây lên sơ có ôp lên sơ ấy đội môn này cường chiết cài chân này bị tràn lửa lộp bê chẳng hết na lộp lửa chà dây khâu bị đam tập bay bị đam tập sọ ấy bị đam nấng cứ thả ai em sang anh na lâu nấng về tiếp tới cứ thả rồi bỏ khla với to rồi bỏ sẽ cầm bật bọc quạt chẳng tới vừa thở bọc kim mi thế của bạn rồi chiết em rồi chiết chu rồi chiết ấy nó cứ bạt ra chẳng tới dùng chỉ vật để mình nuôi rồi nếu là sai rồi chiết nó có việc bạt chập đai mà dùng cả clay tơ rồi dùng xong cái dùng khay nó so chật sập chiềng nằng chiềng chật sập nam ấy phần đằng tê nè miền này dùng về chiềng nó miền tây tôi ấy nè sập không ngờ dùng clay nó ra hơn chiềng nè sập không ngờ dùng ra hơn không sao mai dùng này hay nhận nhom put body sát dùng vì cha na không ngờ đầm nà này và thua nâng chân tư tiền chân đăng tha mà nu nơi ô tà rạc cổ đột phíp nóng sốt tờ miền rụp nâng ấy sát miền rụp sát lò nà nơi ô tà rạc cổ đột phíp nâng miền rụp sát mình tha srei mình tha pro tế cứ miền rụp sát hay sát trái miền côn nâng cứ miền tây bộ nâng cứ thập tạ đọc tháng ngày thế và sốt côn hay ở nâu dư thế dưỡng chất đọc khai nâu tí nốt tạ đọc tháng ngày thế cứ xâm ra côn này hay côn kát mô ở miền chăm bạch mặt đài chấm thế đã nơi tà na có ba này côn nâng đã nâng chẳng tới cứ tha mà nút cướp khné mà chui chậm đó còn là do dùng all day rồi rock mod tới cứ tức đo hồ chân bị mà điểm tài năng chẳng tới năng riêng khá dùng sản mới tới thật đôi xong mềm đã tức chân bị mà điểm tài vậy mày thấy em chưa thế năng dùng chưa có hay thì chắc thế tha nông cái phi thô á sầm đay chân riêng khá à cha để dễ để treo cài làng chân á tiền nhận nhôm bột bò để sạt dùng vì cha na hạt tận đây làm xa năng chân tới đó hay nông sầm mai bột bột nó có miền nè ô tả đã khởi đầu phim màu chấm bù phim dương đài nó cứ bột buồn phê gì được bỏ thì thầy chốt tất cả sẽ thầy nó cứ thả do pi ô tả đã khởi đầu phim màu niềng miền khẩn khuôn nó đôi khẩn chán khẩn mọt đôi chìp cà chu nâng ngày sôm bay để bà bát bầm bị xa riêng tàu can tè lục sẽ thầy nâng sao nè nè mà thụ bài ya đã niềng do ông co pi ô tả đã khởi đầu phim mùi nia lại nâng chừng cran tập do màu nè sầm rạp chấm ăn ha nâng co mùi nia lắm cứ tha năm mình che ở còn mình đi lần làm mình chạy ở chừng cran nó cứ đôi chừng cran tấp khoan là do năng đặt về lơi chừng cran đang tới việc buộc mơ bà đời thì mà chạy ở mà chìa nâng mà chịu vật vào những mà đại chạy ở mà vẫn nâng vì
ឬយកតែអង្គមនីលហើយនឹងថ្មចក្រានមួយប៉ុណ្ណឹងទៅហើយអង្គហ្នឹងមិនចេះអស់ថារសជាតិឆ្ងាញ់បើបាត់ពំពិសាសោយនោះសោយសោយហ្នឹងទោះតែចូលតកសិទ្ធិជ្រាបថាបាត់ពំពិសាសោយអត់ដឹងចែកថ្ងៃពេកនោះទោះតែខត់ខត់រហូតដល់បាត់ពំពិសាចង់តូចប្រទេសដូចជាថាខ្លាចអស់ហាហាអីថាមិនអស់ឲ្យរាប់មើលទៅគឺច្រើនភីកណាស់ហើយដែលបរិជាត្រង់សោយហ្នឹងហើយគឺមានរសឆ្ងាញ់ខ្លាំងមែនទែនអញ្ចឹងបានគេមានអាយុ 15 ឆ្នាំបានមានរស់ថ្ងៃណាស់រស់ជាតិពិតប្រកបដោយយើងសពថ្ងៃអាហារខ្លះបរិភោគឲ្យចែតទៅពោះហ្នឹងតែដល់ឲ្យជាដើម្បីជួយរាងកាយអត់សូវមានថែមទាំងជួយឲ្យចុកពោះអីទៀតផងអាហារខ្លះនោះជួយឲ្យលំបាកជួយឲ្យធ្វើឲ្យរាងកាយទ្រុឌទ្រោមថែមទៀតអាហារខ្លះហ្នឹងអញ្ចឹងឯងបានជាអាយុវាចេះតែថយតាមហ្នឹងណាមនុស្សកើនលោភៈកើនអង្គគីមីមកអង្គកស៊ូទៅអឺឡេមែនតែនហ្នឹងសូម្បីឡតស្អីស្អីហ្នឹងក៏ធ្វើពីជ័
chứ dùng về để chẳng về miền hai cục con nằm bay bàn chẳng á tên hay đó là kê nó kèm sao miền lô phê ấy chả những thức cái xâm bồ là bọc bật bật lọ lọ nâng hay bà bạc bầm bì xa từ sao ở hà nơi tè chút tất cả sẽ thấy sao ở hồ đó chạy ở đằng luôn chạy ở nơi tờ sao ý tế tôi là thấy khót ấy chẳng thể hay niên chia phê dì bó chút tất cả sẽ thấy đài tê và đà nò mô bì ô tà rạ cổ rộ thuyếp nâng bọc phật thoại bà rì chia hầu tức này là hàm mạch bàn chẳng thà và hai bà rì chia bà bạc bầm bì xa chia sát đạch nâu nô cô rì chì cử đài bà ấn gò chì nẹ miên bôn ọ cha ta niên nâu chết nâng thà khlân khluôn bà rì chia phô ai niên nâng bà bạc trò mô hầu tức này tam bất bà rì chia mên tư xoay ấy tế gò anh thà mà nụ dương thò mặt đà ấy chẳng á nà nè nâu khăn ông chùm bù thuyếp nâng ai niên miên bôn bàn nâu chết chù tất cả sẽ thấy chì nẹ miên bôn đà hay và hai bà rì chia đài bà ấn chia bà cô lô đâm dù thà chia áp hít chôn bà nâng hay nâng nâu niên nâu chết ạch bàn hầu tức này là hàm dù thà khăn chùm hai mô thua hầu tức này mà nâng tôi là chô tất cả sẽ thấy sang phân hồ tức bàn tê và đà nòm phê dì rồi bỏ chô tất cả sẽ thấy tất cả ổ tà rạc ở rộ thuyết bình tờ chẳng cứ thà nè ổ tà rạc ở rộ thuyết nâng cái xa ạch khăn á tại bà bốt chia mà chắc cổ bóng mình đã trả đăng chia bà bốt nơi ổ tà rạc ở rộ thuyết nâng tê mình đã trả đăng tê rịp rộm tì ở nhận nhóm bàn sạch đạp xông bây giờ tây mê nếu sọc nâng có mê khó dương đà nhận nhóm mê kê nâng bò mê mê dương bò cài mà nì mê nơi ổ tà rạc ở rộ thuyết bò mê đàm chớ có sạch chớ ấy có bò mê chẳng được đà nơi ổ tà rạc ở rộ thuyết tam bất tớ mên chỉ thà thô khu ọp rôm ấy thế còn dương sạch đạp tớ đồng bây chì ca bì chà đá thật hàn mà nụ miên bà phết mà nụ chẳng nụ kê miên bọn nà tay chùm nói mũi đây chùm nói bây giang đây mình đô chùm phu thuyết dương nâng á cứ nè ổ tà rạc ở rộ thuyết nâng mình ai sang phân nụ hay bàn tê mình sang phân nụ mình để sao bao sọt bàn tê mình miên chật khá hàn tê hay mình ai bạc thân à bút tập phùm trả chìa bà bút ấy có mình bàn đài miên sạch tê mình mòm tòm đôi nè nâu nông chùm phu thuyết tê mình đã kê on sạch tê bàn tê thà sạch tê nè nâu chùm phu thuyết ai chùm ràn sạch mà thị bàn chiên sạch mà bát tập cát bồ mà lô cây bàn tê nè nâu ổ tà rạc rộ thuyết mình ai chùm ràn chiên sạch mà bát rứ có sạch mẹ phao tê nè piên bàn nè bàn trăm tê sạch pram thằng ảnh sạch mà anh chăng thằng bị đôn bị ta sạch mai nà coi chăng này vì nụ dương ní nè khá ai phước bạp ngôn thông ngô nè khá phước bốn khlăng nhàng thật miên sạch hiệp chùm rô hông bóng nông chùm bút phiếp dương ní ở đà thà nè slot slot mên tên rồi nè cách cách tôi là nà đôi tê và tốt đây dân cách sạch hào tôi là mên tên ưu bà rộng bồ đi sát lô thanh tây khlăng khla miên lạc hẳn khó khăn nha chẳng á ná chẳng cứ thà nhật nhôm nâu nâng chùm bút phiếp ní có mà giang đá rằng là thà đã xa sạch pram bàn hay ai đã xào bào sốt ai sang phân nua ai ấy bàn đồng ọt nâu chùm bút phiếp dưỡng miên rừng hẹt ọt chà hành chân nâu nó ọt miên vọt miên ram ấy tê nhật nhôm hay bà bốt chìa mình chá phá ăn xa ra riêng tự bần ạp bạt bày khai nâu ô tà rạ cà rộ thuyếp nâng á miên phá tây đây tàu chiêng chùm bút phiếp dưỡng tê bút phiếp dưỡng mà mơn vô chứ nó không bớt bọn vô tê tàu chiêng nâu chùm bút phiếp tê cứ nâu tì nó tàu chiêng phần tế có miên mà nụ rô nâu chân chẳng theo có hay mình chá lúc nê mình chá băng nê mình tình đàm nê đầm bay bàn xa ấy xanh tệ phê bảo hốt chẳng thờ hay bà bốt bà ăn xa ra riêng bần ạp bạt nâu tì nô bày khai nâu không có xa tìm bớt thì ông bần ạp bạt bày khai nâu ổ tà rạc rộ thuyếp nâng bán đó thằng ai chanh bè vật xa bán bà ăn riêng một căn chùm bù thuyếp nâng cứ bà ăn riêng bì ta và tăng màu vinh bà ăn bà prum hai hôm chùn đầm nà bà ăn nâng cứ bà ăn bà prum hai hôm bà ăn tình thật thông thóp cho nâu nâng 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 nâ
đã cho nâu nâng là cô sang cá xạ ở cha nè nó cô sang cá xạ khởi cam vị thi ngày nắng nâu là cô sang cá xạ nè sợi vàng mô chân chiên em đây còn phơi vị thi bồn nâu nó cô sang cá xạ thâu mà ngày nắng muốn bớt xoang rọp bạt ấy rọp rồi rọp bồn ăn đại sa sầm bay covid đấy ở covid nâu sang cá xạ cái lại đại dương tử đó các bạn cái lại dương tử cái lại nắng lư con cha lúc prap thằng ngày chạy nhựa xa ấy mình nuốt rọp mơn rọp sai nè từ ngày nắng ấy cứ mình nuốt rọp sai nè từ chụp chung kia nơi cái lại nắng buồn chân chân đi ấy nó buồn đi miền can phố thật ra tràn rọp liền nè đàn nó nếu can tam chân nó bắt ấy khắc khắc còn là mình chỉ thông đông chỉ để thả dương pa và chân đa chiết ấy chẳng tới chiết sát sanh cứ phố thật ra đi ăn miền chẳng tới sắp ngày nắng chẳng cứ mình nuốt mình đi tập can nó co sang cả sạ nắng tập đó thua rong thua ấy thông của các cái này nè chẳng pi sờ mai nô con mình nô từ từ tôi bỏ ăn con là mình nô rob sắp cao nữa để chăm thua đầm na pi sa và thầy nâng theo clap phong pi nó co sang cả sạ nâng phong bầu của châu kia đó cứ tràn bên tên để nè sang cả sạ nâng phong và ăn sầm đai và thôi cho sam sập bờ mùi cao bàn đại mẹ phò bèn được biến bàn đây thề nô tràn à ấy tăng pi nâng mo một sạ cả đài hồ hai chẳng mà đòn sầm mai phải chịu bòn nâng bên men và phốt và ăn mình bàn riêng cho ấy tiệt đấy bên tai cái có thưa rụm lực lực đó sạch bồi chi nâng ngày đại và phốt và ăn cho bị than tê và lột mòn nâng vậy nè nó khởi nó ô cao nó và ăn cho bị than tê và lột nè hay và ăn bạc lột thằng pi bạc nổ rộ ai mà nuốt bàn khơi bạc tê và đa ai mà nuốt bàn khơi là phơi bạc phơi bòn ấy nâng cứ thả đằng thả ô anh thẹn nổ rộ ai ô anh nâng bàn tập can tê và lột ai bàn phơi bòn bạn bồn nô chẳng tới bạn bạc ai mà nuốt khơi nên về để bạn cho bị than tê và lột nó bạc đau nó rốt ai mà nuốt thằng óc khơi nghe đôi dương mơ từng gran mơ lo mơ ấy chẳng cho bạc che khơi nó rốt cũng bung tệ tục loại xa cây lê nâng hay khơi tê và bớt tê thì đa về bạn riêng cho bị than tê và lột nâng mà nuốt khơi và ăn phong khơi nó rốt khơi tê và đa khơi bị miên khơi say say ú ở cha nè chẳng bàn năm nó có cái thưa đây thì thưa tôi ta mình thâu mê nó có sang cả sạ chấm cả đặc chấm bàn nhận nhôm khác và trộm chơi từ hải đa nơi tì nó hoặc là miền ấy thế miền để tì tua mối hay năng miền so đam rụt đầm đây nơi năng tịnh tua cù ai sơn nọ miền cả ngao miền ấy dùng hồ hai hà rồng biệt chẳng từ năng cứ thả sọt bồi chia nó ngày đi vì xe na bột bò để sạt khác tôi sợ đằng ấy rừng ngày năng năng ở dân đằng tại vì sạ bồi chia miệng bồi chia à sao là hạ bồi chia chẳng ta à sạch bồi chia đấy vì sao mùi đá ngày vợ ông cho bị than tê và lô ngày dương bàn chụp chung kia ngày đấy cứ thả trà rôm à sạch bồi chia vàng mà nô rôm nòng vợ đầm nặng chặt dương đào nắc rồi lấp đào ca đại vợ ông riêng cho bị than tê và lô bao tiền pe lô bật thoi chôn á lực lên tại bây giờ đây bọc cồn nè na có bật na chi bọc bột đây này sau mọi bàn trà chi bọc bột đó nè chẳng chẳng bàn trà chi bọc bột á khơi ở cha pe nó khơi vợ ông cha về để ông cho tam chuẩn đa cao cao mà ni hay prom cho tam chuẩn đa prạn đầu hàng chuyên và anh chuẩn đa miền hàng sâm can ba thay và ông prom bằng xe để chat thay và ông hay tê và đa hay hôm đâu đần tây chiết tập cọc kren cay lên ở cha đăng di than để dây tham mày cao đó nè cầm chuẩn đa bị than ta và tăng các bà chuẩn đa lơ than ta và tăng cào nơi nương nó có sang cả sạn nương đó ở cha cái lên nè chẳng bàn lấy tới chỉ bôi trên này giật than nơi tì nốt một bò để sạt từ thay bằng cung được bôi chia phía trên đất đó về liền ngay được xế rư gọi là nghe ra bờ đường ra vậy ấy chẳng tới có chia tha đó tì cái lại nốt đau mồm ấy một bò để sạt nhiệt nhôm tầng o có nực chập lực đào ngày trên bèo xa được bao bị khổ song dương con ông xa có lò mò dương có bàn bình bồn của xa thay và song đồ chỉ tăng bị trôi xa hô đào trên và xa nâng chỉ bị xe là khai môn mười khai môn này chân tới cái vị thi căn bần căn về này hồ hai rồi hồ đập chung chân tới phải liệp sạc ra chúng tôi bị khổ sang chân chỉ bồn chỉ có sao là bỏ dở cái thế này nực đào khả năng của xa thì đập pi á và ăn chăm của xa nêu nâng đai ông đai cào một lục đai ông đai khả năng sọc về rành chi nông cao nô khả năng sọc về rành chi về rành dịp priem nâng thật tu hồ bà thăm và ăn môn nâng ra tình yêu xong ở bà ăn cùng chăm bà xa nâng xua vợ ăn
chê bà ăn bà mát bà ăn chả ná về ràng dịp rìm nâng sợ tới bà ăn mà nụ ọt chiết ọt cụm nát mà nụ bà nạch bùi xây xây này này dân tới bà ăn gọt trông tra hay thật thật cốt ọt chiết mẹ này thật cốt chụp cao thay nâng bệnh đọc lệch mùi nâng miền hình tay trên hay khả nông sọc về ràng chia nâng miền sọc miền ạ ca cao tu rụp phật ca sọc tu rụp phật nâng cứ thờ ọt phliêng ọt miền phliêng ọt miền ấy chả ná chả ná mà hai chân tới mà nụ sạp ăn so bình đầy hay nẹ đa chân chẳng tình là bỏ ấy là bỏ ấy sốt miền ban miền bông này na tiết ban tình bàn ấy vì khẩu xong tự bận là ba ọt miền chẳng hạn ọt miền ấy tê mà giang nè sọc có cỏ hay trâu bụ mì nâng châu chết chết nè sọc mình ao nè sọc nực khơi chẳng đạ ba vài về được miền được phía vài vì khẩu xong ấy tê bụ mì ấy thì anh chết nè sọc nâng mình ao đạ ba vì khẩu xong cả nó bỏ ông công chăm bèo xa chỉ mùi vì khẩu xong pram rồi ông miền bè hà non chỉ đà âm nâng ban ọt chẳng hạn ọt ấy chẳng tớ bỏ ba thì bà rốt nấu bàn phải mô cơ liên đấy lộ xong ạ này nhạt vào ăn và bật vào ăn đôi chùm ra bị khổ xong tự bận là bát và bà á vào ăn nè sọc ọt nực khơi đạ bát ấy tê miên tà nè bò xe phụ rụt tê xe tự phơi chùm nuôi nâng ấy bàn đạ bát dồn cò xe đàm bài rừng rừng nâng ấy và kênh bị khổ xong ấy khlạc chân tờ phụ mô cơ liên xong ai bây giờ mình là phía ạ này nhạt ai khi nhóm vào ăn cả lạp phèn đây tầm bây giờ rốt chiết khăn ông bà đây nâng cứ ao bị khổ xong bàn chăn cho mình yên mô cổ liên nẹ thơ vơ mấy khi em bỏ ăn vô mà nụ thằng lại thằng buông đặt nâng đầy mặt hàng tớ hay cả lạp phèn đây đầy đầy mặt hàng tớ bỏ ăn trả thà mình cua tớ mô cổ liên chẳng khi em bỏ ăn chẳng ai bị khổ xong phàm rơi ấn tớ nì muốn bận ở bát nơi ô tà rạc cổ thơ vơ pro nơ tì nô miên chẳng hàn cổ cổn ấn có mình ăn ở nhà đây cho bị khổ nè ọt rệt đô tớ dàng mấy thật nhóm bỏ ăn bị khâu ăn na chăng ni môn tới dạng mấy khi ông chun tới dạng nâng và ông ắt ăn ở nhà tệ tiền hay suy thay hết ấy ban và ông mình ăn ở nhà ai và một cái liên thôi anh chăng và ông chăng phải đại liệp sạc ra ai bị khâu nâng nơi lủng bạn chăng rứa thế và ông ban miền che tận na phơi ba bị khâu sang ắt chẳng han lủng bạn ban chăn cướp cron ấy nâng ông ban miền che tận na chăng thế tại và ông trong phai yul về ngay nè thà bà miền rương anh chăng tàu rốt tàu rốt phim ni vip no đầm bay mà ông châm anh chẳng chó sát sanh là tha cốt chấm non cào ấy miên mộc liên này nè cả lạp hàn đây miên mộc liên nè nè nom bị khẩu sang từ bần ở bàn đầu ôn tạ khẩu độ vip chẳng sát sanh là tha cốt từ to từ mộc tiết ở bị tha cốt từ nông bàn này nè phơi cạnh nằng bàn vợ ông ai bị khẩu sang nêu chỉ mùi nương xịt đây ọt thôn ai nêu chỉ mùi nương xịt đây ọt thôn nêu chỉ mùi nương xịt đây sần đau chỉ tạ tha nụ cốt tệ sầm rạp chôn chấm non cào ấy và cha chôn chôn chấm non cào ấy nè vợ ông xoay yul về ngay ấy đến phải yul bên ngay bà sân chỉ miên rương thà ô cao nó ọt nữa và mô cổ liên non bị khổ xong tập bẩn bạt ô prai cả lạp hèn đầy bị khổ sầm mai cày mà tiết ao tập ọt nó khơi những tam ấy sầm mai bè và mô cổ liên chui che chui cho nâng ọt miên sẽ đầy ọt thôn này chật rồi vừa rồi vậy tại đó tập kết thà ô sầm mai bồ tát ca và ông mình ao và mô cổ liên non bị khổ xong tập ôn tạ có độ phim ấy thế nè bà sân chỉ dương ọt của dương tréo té su tròm chẳng thể lô phổ chia mà cha vợ ông chỉ sạch này nè tròm sạch này nè tròm ấy sạch này bọc cột khăn tay vợ ông ấy thế miền đất đá lơ vợ ông rừng khăn tay gì đây ắt thôn gì đây sần đào nâng tê bán vợ ông thôi chân đầm bay ao vì khẩu xăng từng lái tăng chùm non nô nâng chùm non cào tiết rồi nâu chỉ sọc đào chất chỉ sọc về lại bề hà non giờ nâu bài có xe rừng rừng bọc thoại vợ ông hay vì khẩu xăng có lư sâu thập ba lại chân tới vợ ông su chùm lên ấy thì xem lên bọc co bọc bài rừng rừng ấy mọt tết rồi bài và bà chan na rừng pe ấy dừng tới bàn và ăn tra tha và pe hay bị khổ sang thôi chẳng là o na to tới bị khổ sang nâng rồi nâu chỉ sọc chẳng ấy nè và ăn so xa từ vinh thì lại khơi bị khổ sang che rồi nâu không sợ pe tục lủng bà hay rồi nâu ạt miền to tên khi ạt lục ní nữa nè nâng được không có xa nâng và ăn sầm đai pe ca để thôi ai bị khổ sang xa mà khi khi ở đây rồi nâu không sợ pe để khoa liệp khoa sắc ca ra cái đây nâng cứ bảo ăn sầm đen đào bảy hạt non đào bảo mô cổ liên hay bảy sợi bọt nâng có xong ấy bảo ăn bảy nhạt sẽ khá bọt khăn ông vừa xa nâng đai khăn ông vừa xa nốt đai cứ bảy sợi bọt tù xù bảo bật bảo ăn đòi chùm ra ấn thay sạc sạc nà rồi bảo bảy sạm mà sạm bột ăn ná để
miền xa xa đã pro mà chả để dễ tăng nếu ở cả đời dù nàng bàn bảo ông xâm đáy thà bệnh bột vị bà xây mối sẽ khay mối về sự phù mối bảo ông miền và xa xa tăng nếu ở dù tê và nập ông bà đề nập biên tất xa xa bảo bảo ông tăng nếu khăn ông chùm non này mà nụ tại mối chùm non tê hay xa xa bảo bảo bột cả có xoan thô mối bà cao na kẹ mà nô mối bà ca xa bạ mối miền xa xa tăng nếu ở cả đời dù bán bệnh xa đầy bột xù tê đã bảo bật bảo ông đôi chùm ra hai đời vây bà chai ở vây ban chi sasana tăng nêu dú nâng mình dù ban và ông tra tha presama samput vipassay presama samput sikhay presama samput vesapu và ông mình ban bằng nhạc sĩ khá bọt mình ban xâm đánh thó mình ban xâm đánh thó chân và đất sát than sasana chi bì xét cư mình ban bằng nhạc nêu previ này mình ban bằng nhạc previ này hai đời vây ban mình ban bằng nhạc thả mình là thơ khó ọt mình là thơ khó cư mình bằng nhạc thế và bốt đó tiền chẳng bán và bốt bay bỏ ông cứ vừa bốt vì bà xây rồi bị cạp đi tới cao sở môi cạp môn và bốt vì bà xây khay có cao sở môi cạp môn đấy bây giờ mà xăm bốt vì sở phú xăm sở môi cạp môn hay cứ vừa bốt chẳng bay bỏ ông môn nâng cứ thả ọt bàn bà nhạc sĩ khả bọt bố mà nô sở mai nô ọt mê nè thơ khó bà nhây bị côn với côn lọ o cục đọp bà đói ọt chăm bách bà đau chá còn là bà ông xâm đây thà mà nêu bị khổ tầng lái nẹ tầng lái công kết dàng nô trao kết dàng ni mà nêu bị khổ tầng lái nẹ tầng lái trao kết dàng ni công kết dàng nô bà nâng xâm rạch bà rà hòn bà bòn ông đăng ni nô ni nô nâng xây phòng tại khăn ông xâm mây bà bột nây dưỡng bà ông prap nó xâm đây bà dùl ỏi đăng bà chịa miên ạ thạc thà bà chịa bà rà hòn xâm đây tiết bà chịa tiết bà rô mà nô khăn ông xâm mây dưỡng nâng kro bà nhà nà mà nô xâm mây nô bà nhây tới thà mà nô miên xâm chi bà thuộc bố hết bố mên tên ọt vơ ý khô rà hốt đó bà bột rồi bà nhạt ọt bán nâng vợ ông bà nhạt sẽ khá bọt ná bọt mình thơ khó phòng nộ thò mà đà chứ báp ca láng đầy xa ca thơ khó nâng chứ báp bà bốt đó thì chẳng tới và bột bay vào ăn muốn nâng đọt mình sẽ khá bọt bằng nhạc tốc và bột bệnh được biên tới xa vệ cho nên cái đang bu tham mạch bu đòi vị thi nà hai bu hai ba để ban dạng mạch bởi ọt miến sẽ khá bọt chẳng bàn và bột bay ăn nè không phó tạc cạp nè cứ bột cả có xoắn thố cao nà kẹ mà nô bà ca sập bạ và ăn xâm tay thay và bột bay ăn không phó tạc cạp nè ban bằng nhạc sẽ khá bọt bởi miền xa vệ thơ khó bằng nhạc thơ khó bằng nhạc đó là bởi ăn bệnh được biên tới vô thô để bằng nhạc đang vì đây bằng nhạc đang vô bộ ăn ở vô bán phơ ai xa xa tăng nè chẳng đôi sầm mai bia miên bị khổ thưa khó bị khổ na thưa khó ấy nó có chưa riêng là o môi đài và tam phật tử riêng là o đại ban và ông phải nhạt sự khả bật cùng ấy nhưng ở đằng này ở đằng thật ra bạn để bắt giống mai ấy giống mai tê o quân đó là na thật bên để cả xe thay lục dây vì xa kha o quân đó là bị khổ sang kha kha để lục tu su thoa và ông bắt và ông sầm đài còn men o quân cầm hoa hoa đấy phần tay cầm hoa rập ba và sang bị khổ sang sầm mai nốt còn bẩn đá ấy và ông phải nhạt sự khả bật đằng ấy ban sát na tăng nợ ban dù nâng ấy ban tre sợi bọt cá nó không có xa không có xa nó đối chiều với xa thì đập được có đập pí chẳng phải vậy cứ bắt toàn ban bảy nhạt dịch hạ bọt son á bật toa pí bật bột tra đằng mót đập ở xa rồi có đập pí mới bị chẹm đong tiền tam trăm mót đối chiều tị đáp rồi có đọc pi nâng hay là lớp lệ chân và tờ bần tay ớt khó bị nâng hay ớt bàn bà nhạt dịch hạ bọt để tiền bằng trả đăng làng phliêm phliêm mình bàn toàn bà nhạt dịch hạ bọt nè bàn bè sở đây bọt thoai bằng cung bà ông phliêm bọt bật bà ông đôi chùm ra ấn xôm bà ông bà nhạt dịch hạ bọt bàn bà ông trả tha mà nêu sở đây bọt xa với ớt toàn phơ khó thật tha cốt ớt toàn bà nhạt dịch hạ bọt đi ớt toàn miên nẹ bùa chá khăn ông sát sá có ớt toàn bà nhạt dịch hạ bọt miên mà nụ chá mà bùa cứ sử bồ rương trả chẳng cứ ớt toàn bà nhạt sịch hạ bọt ở toàn miền phía khẩu này có thật thà cốt ở toàn miền phía khẩu này chả ơn á ở toàn phải nhạt sịch hạ bọt đài hay ở toàn miền liệp sạc rạ chả ơn cả nó vẫn ta thà ở toàn miền liệp sạc rạ chả ơn ở toàn miền liệp sạc rạ chả ơn có ở toàn phải nhạt sịch hạ bọt đài chẳng to từ số bốn liệp sạc rạ chả ơn tới miền rừng to khnì rừng liệp rừng ấy chẳng tới nữa bạn vẫn phải nhạt sịch hạ bọt bây giờ đây bớt xong ai phải nhạt muốn có vẫn ở phải nhạt đài bán cài mà tiền hầu hai giống mà bạn để đa phơi khẩu ấy vẫn phải nhạt bạn nhặt mà níu bị khổ từng lái bị khổ mình treo phơi ní mình treo phơi nô hồ hài dân mới được khả năng sịch hạ bọt bà thì máu pi rồi phải imper sịch hạ bọt hay được khả năng khăn đặc cả ai tiết rob mơn rob sai sịch hạ bọt chả na chả sịch hạ bọt na đại tăng nêu là hốt mà đào sập ngày nừng hay o côn đào bị khổ sang đại lô sang kia gì nia thò bị nầy đừng được tiết bàn và ăn tra tha đôi chỉ còng cá na đôi chỉ cá để cá muối kì còng cá muối bàn còng cá để bàn còng xong bay treo chó của mình nghi rồi bà rồi bồ tần à tê tái cá đại ọt cỏng cứ treo cho mó vì rọt rì ọ dạng ná sát sát nà bà bốt ông khá cứ mình bàn cỏng mình bàn cỏng vì nây tục á mình bàn cỏng tục chẳng cứ bạt bò ngài dương xâm náng á đến bà sân chia bà bốt mình
ban bản nhát sĩ khá bát mình ban krong thò bình nây tục tế và ông bình đập biên tới chiêng bì bọn chân nam hà dương miên phó ta ngày nà hay nó và ông trả đăng nơi bà tiên đi nói tiên hay dương miên rương ấy trời một đò trọc khmai dương nô sạc sạc nà nâng dương kịch mơ tờ rọp bọn chân nam tờ hai nô rương đại dương ách đăng bát ở xa miên trọc bọt ở xa chọn krong to khnê hay bà sân chì bọt ở xa nâng bát đăng dì dương trọc đăng bì xây tê dương tự cho tự sào chriêu cam ở sạc xa bì xì la chả rắc ở rưu cọ bồ ra nà vật chi ấy ấy nâng dương đăng chì trâu sạc xa dạng mạch tê xông bay trở trong sạc xa bì bà sạc mùi để lịch cho khổ nồng tức khổ nồng đầy đua rồi lùm ấy dẫn tức trâu ca miên xì la chả rắc sở xê tục bán kì ái bàn xa má nửa khổ nồng ca co sang đây bà đi chi ông na thơ bà sạc đầm bay ấy dẫn tức đây xa miên xì la chả rắc ấy nế xì la chả rắc xì la thơ mò chả rắc cứ sở xê tục thơ mò nhìn chăng ạ dẫn xa xa nà bà bốt nước đây xa tài miên nè thoa mẹ chả rắc cứ thả cha bà thoa tục khổ nồng của bì hay mến cha mà cả lại như đó cổ bà tê sắp ngày đột của bì bày đọc mai ớt ở nơi thầy đột thầy ớt nơi phùm mìa đà vừa ớt vì phùm mìa nâu lăng ca nâu môn nâu ảnh điên nâu bà răng nâu ông lê nâu xây xây mà cả nồm chê ớt tê bờ thả bà trai bày đọc bò tầm nạ dương à lý của nâu miên cử lãnh xê này cha nó cha đó là cha cài lên lắng bàn ai xa xa tăng nâu đó lâu nâng rương cha tốc nâng ấy nhìn xê tốc nâng ạ xê tốc nâng hay hai đã với ban bà ông trung bà đất sạch hán cứ tăng tốc thật thán bà ông đăng thật bà ông miên bị chôn khlây mơ dương kịch mơ sai sạp ram cho năm thế ná ông lông bê lê bà ông chi bà bốt sai sạp ram cho năm thế tính ná bà bốt ông môn môn sạch tà pi mơn cho năm bay mơn buôn mơn bà bay mơn bà bốt ông lát chiên đó đọc mơn cho năm tại bà bốt chi mà chàng này dương á tập hiếp chi bà bốt tại sai sạp ram cho năm ấy bà priếp chi môi bà bốt môn môn cứ tính ná chẳng ngại bàn bà bốt chi mà chàng này dương bà ông nông cát phơ bốt tà kệch năng tầm đánh bà thô năng cứ tha ọt miên bê tùm nê thế nhật nhớ mai bà ngay rồi xìl dục đọc sản tê và đa mơ được khả năng sang cho tình cái sạc kia thờ vẹn tê và đa na mô su mô tha tê và đa khá cho mô bằng áp bà ông của miên này tê và đa khá cho mô xạ su bà nhà hà bà thô bà ông dân tư tê và đa khá phụ xa vẹn đê thay cho mô đà xa kru kê kru ấy dân tư bà ông sổ nà nông ca xâm đánh bà thô ná miên bà chôn tích tại sai sập ràm này bà chôn bà ông bà sập bình tế bà rò bì trả đăng mô nè rò bì trả đăng mô sai sập ràm chân nàm mê anh chân dốt tình yêu ca rồi bà ông cây lê nhớ យុទ្ធនាការរបស់ព្រះពុទ្ធក្រៃលែងណាសំដែងពធលឡើងបានដល់ទៅ 8000 4000ព្រះធម្មខន្ធសំដែងពធ8000 4000ព្រះធម្មខន្ធប្រើរយៈពេល40 ឆ្នាំ40 ឆ្នាំហើយព្រះនិព្វានទៅបានព្រះអង្គគិតថាអញ្ចឹងណានៅអ្នកដែលមាននិស័យដែលមិនទាន់រួចខ្លួនពីនរកអ្នកខ្លះនៅជាប់នឹងឋានសួគ៌អ្នកខ្លះនៅជាប់នឹងនរកនៅប្រែតនៅអីមិនទាន់ឡើងមកមនុស្សទេមិនទាន់ស្គាល់ធម៌សប្បុរសទេបានព្រះអង្គបញ្ញត្តិសិក្ខាបទនឹងទុកបញ្ញត្តិធ
chẹp hình ấy nơi ná không đăng rư có thả phụ chôn piêl rư có chia bộ côn bà mát nơi ná không đăng đáy bà ông vô là chia sai thả ní sai ở toàn đó nhưng bà ông bà nhát bà đất sự than tốt đò sập ngày ní hả bà bà ông miên bà chôn tạch tui bà ông miên bà chôn pram pon chứ lắm mà lấy dương bàn chụp đài bà đài và đại bảo miền bắc chôn phần nắng khăn ông sắm máy ayuk menu co và hai phần nắng đại chẳng tới chẳng ban đây thà away đại bảo ông trong bờ đất than tốc cứ miền bờ giao nhá miền bờ giao ban bảo ông bờ đất than tốc nè khởi nhé ông bờ này biển tàu hải nâng nâu miền nè bua bị khô này ba sáu ba sáu ca hai thưa sang kia giờ này mà lực pi lực bay lực buôn lực pram bờ mui lực hai sầm đai bờ thô bờ thê ra sầm đai bờ thô sầm rách thô đôi chỉ pram mà hân tàu co lăng ca ai dân tư sầm đai bờ thô sầm rách sất tờ rập pon rập mơn rập sai ong sầm rạch bờ thô nè ở cha nè hãy những sa sơn chiêng pi rồi chnam sa sơn chiêng bay rồi sa sơn đòn một pon chnam Phật sa sơn cột một pon chnam pre bờ thề ra Phật khô sa cha ấy những người nè tự dùng lon một pi nâu prai một pi nâu co lăng ca ấy chân tử trong sầm mai nước miên pre ra hòn Phật sa rạch một pon chnam nâng hay hồ hai hồ to một tiệt chân mơ hồ to dương ở lâu ní Phật sa rạch chiêng pi pon chnam ấy ấy to từ một tiệt Phật sa sơn nâng bạt rồi lột nông Phật sa rạch pram pon ở tiến Phật đại chấp đam bát bà đa bà đa đại sa tại Phật bồ đề sát năng khiêu liên khiêu an ở vót khiêu bạn đại bát khiêu chẳng lư chẳng che chẳng đăng nè liên bờ thô năng có liên miên tịch tuôi liên đằng khiêu xong đằng Facebook tràn phong khiêu liên bà đa nhom kết hạ bà sân trường cao chấm non nhom bu liên thô a bị thom ấy cả non miên Facebook đó là liên che thì nhận nhom chưa liên che thế liên thô ấy còn che thế vừa vừa là mơ tù sạp này che cao nó ọt miên à lớn năng số vô bà pon ấy năng say say gọi an không năng YouTube ban từ mơ
ban là tham hay dư tới riêng tam online riêng thô ọt đôi thế ọt đôi bất thế riêng thô riêng thôn còn thả ai tập ban tới ta thả ai riêng ban sưu lúc vừa đôi tự riêng to thế dạng nát có ọt đôi thế còn thả vì còn ba chiếc ọt thả tùm nợ mà giang đây ban lưu bị chẳng ai tới thả ai riêng mên tên thả ô riêng tam online đôi nhìn nhau miên câu là cái bật xa la riêng mà dễ xa la khá cái ai riêng tam online con riêng sang ọt cao thế nè bà riêng ọt cao thế anh chẳng ban đây thả dù tới sau mai ní ca chong chấm có can tại bạt bạt từ bạt từ bạt từ vọt khá lục sốt thoa mưa sập hơi tung óc sốt mồn lên sốt ba này sốt tôi là mưa sập hơi bàn sốt ba nử tê khá khá sốt mà sốt cá có mưa sập hơi ấy có mưa sập hơi là sa nhiệt nhôm dương sốt thoa sốt tràn men tên là sốt thoa tro trung bàn che chấm rốt mọt nâng bài sa ca chong chấm nẹn tích nâng ấy để ăn rồi lục vô cùng bưng được cái pi pi tre chấm đòi chật dương phong nâng để ăn rồi lục nâng á sasana tăng nử người nè put sasana tăng nử nòng chật bò dương chẳng sầm đai anh tha nhiệt nhôm put bò để sạt nâng rốt nử nòng sầm mai để miền và put trả đắng dương ắt bàn toàn đây rưỡi của toàn đắng dương vô thứ ấy để cao nô tài dương một đó sầm mai nì dương bàn một toàn phần nâng dương trăng to được tiệt tới chỉ vì thế cứ tha put sasana có chật ở thừa với hai đá thì để ở môn sasana ở ấy nhiệt nhôm ở chịu vật ở dụ dương ở môn đó vừa put sasana nơi sau chiêng pi bòn chạm tiệt mình chẳng phần đá đào từ chịu vật dương miền bàn pi bòn chạm tiệt đã ở thế nơi tịch tuổi nè nhưng chẳng cứ tha sau vì liệt tịch tuổi nè nhưng chẳng sủng khăn cứ lười dương nè prang prai tro trong an ở vọt bạ để bạt nâng mình vô tập trầm riêng chăm ấy ban tràn bản năng tê sủng khăn cứ cà bập bật an ở vọt nâng mùi tiệt đại chỉ cà tro trong nơi bát sát na nâng bệ bạ để giả để thua cứ bát trai bảy đó phi chân nè cứ cà tro trong nơi bồ tát vật chân nâng chi chấm nói tì mùi hái tì pí cứ cà bạ để bạt nâng cứ sờ sờ mà thị bản nhà sủng khăn để ban nơi khăn ông vô sa nô bột ăng chênh bè vô sa ban mì nâng rụng sai rất bày khai để ăng chênh bè vô sa tới ban về rằng nhập riêng bậc kiên thay trai chỉ vò bà ăng sông ai bà ăng cung nơi to tiết tại bà ăng mà ai cung nơi nâng ban đi mà chỉ vật bà ăng cầm sọt chân kế cứ nơi khăn ông vô sa để nơi khăn ông sọc về rằng chia nâng cầm sọt mùi bị khổ sang nâng cứ riêng ọt tức ọt ấy na này để hay bị khổ sang ọt ấy chan chan tại à ha xe hê hay bà bột chê mà chắc bà ăng sao à ha nâng đấy đó thay tê bà đá nhọt nơi à ha đồ miền đồ chiết chỉ tập châu không tin nổ cho nên làm lật thả sông bay và put của bà ăn pe khác bà ăn đi xây thẹt cho đại để dương thả đi xây thẹt cho nó và put chưa mới cha na bà ăn pe nâng bà ăn ọt liệp đấy na ọt liệp ọt sạc ra na ọt miền na thập bình đực dây sa kha tàu con ra tàu ai tê nấu sọc ngay sọc về rán chia nó ngay bây giờ bị ai nhá đồ dương thả tận nấu ina ra tận nã kirim đồ kiri tàu ina ngay miền tiền đó na ọt miền sẽ thay na chun sẽ biêng thật đó lê tầm năng ấy sao chẳng ạ cái nông sản nó bọn trâu mì năng biệt biên ăn ao để sọc từ ron nước khoai chẳng hạn ban từ tiền tái bọn ron nấu chia sọc bọn cột cơn phi khẩu sang năng ao nấu chia sọc cột cơn phi khẩu sang ao nấu chia sọc đào cá sang ruộm tạm đòn tiền bọn mì nó mền thọp biệt biên để bọn bột dưỡng bọn bột ăn muốn muốn có mì thọp biệt biên đấy đôi chỉ là nông sản nào để bảo vệ sản phẩm sản bột cả khẩu sang thô bọn cao na kẹ mà nấu ở chẳng mì thôi ao để sọc năng hơi phi khẩu sang nỉ mật vì khẩu sang tới băng sầm nang ấy ấy chân tới đầm ấy cầm ao chia thà nữa phơi chân tới và ăn chia chân ấy có ăn sầm nang thua đó bị khẩu sang ai bị khẩu sang nó ắt thôn giùm mui này sọc để chê nó cầm chê cầm khăn cầm top to cầm ấy mía nó phơi ai này sọc nó chia thà đắp ba chẳng han nơi na nơi đầm ấy ai bị khẩu sang nó lột lồn bạn và ăn sầm nang pi ca lột lồn nó cầm ao cho chấm bẹ cầm ai ấy chân tới về miền liếp và ăn tụp giùm mui lột hẹ về để ăn miền liếp và ăn ai bị khẩu sang tụp giùm mui tô sạ nằng sọc về ran chia và ăn ai tụp chỉ môi tô sạ cầm ói ăn chất ấy rương ăn liệp ăn ấy nắng nè ní cơ chia tật than nụ quật tệ sầm rạp dương từng ăn khnề phong đấy thằng sầm mai bà bột chia mày cha và xa miền nè khnông pê về lia sai sầm ram bèo xa khnông và xa mui nắng cứ cầm sọt đa mình đôi nửa khnông than ta và tầng mình đôi nửa khnông vọt chia tập buồn ấy tê khnông và xa nó cứ miền tập priem hết priem nó ăn đại ban là phai bằng công và ăn tiền plek vô mong tiền plek mà và xa nó plek đại nực khơi nè ý anh ban riêng và ăn từ tu chạm và xa hay ăn bài ban thà do chẳng han do ai được phai bỏ ăn bay khái ăn nó khơi như tôi ngay trên và sáng nó khơi mà đại nó khơi xong khăm mặt tôi bỏ ăn ai sập kro với phai chỉ vò phai ai chẳng tới
rìm còn mình còi thế bàn tay còn nấc mình khơi nơi xa mìa còn diệt trệ chẳng tờ nó hãy đòi xa cam và bị khổ sáng đòi xa bọc bạc cam và bóp rết xa mà xa một phong đây bàn mìa nâng bàn đà bà nô của sân gì hạt miền cam ấy thế có mìa bàn đà làm cao đại tê chẳng rừng chỉ vật bỏ dưỡng hơn chẳng đai miền rừng khá kì miền cục ní dương ọt đại anh kì chia cục ní dương chư đại anh ấy dân tờ rừng bỏ dương nâng ná rừng bỏ dương nhận xóm nẹ sang mò nâng ọt miền nạ tê kì dương khuôn ai nẹ phơ ai khuôn ai nâng rừng mìa bỏ dưỡng cứ mìa ạ có xa là cam nâng tay tệ một triệt biệt chỉ vật bỏ dương rụng khan chỉ vật chẳng tờ ai dương tục tô to tô chỉ mùi mìa bàn lơ dương nâng ai vừa xảy vừa bốt miền vừa bốt ăn pra bị khổ sang chênh cầm oi ăn chất cầm oi cho chùm bẹ cầm oi ấy chẳng hết á đã dương chụp chùm mùi liếp dương bàn tục tô chùm mùi liếp đại tế chụp chùm mùi rương sở bá dương kịch không ai sở bài ai em nâng dương lâu nâng thì chân chụp rương sở bài dương phơ mấy oi sở bài hoặc lăng chiên à ca chụp sở bài tiệt đó rương ca tục với nhà rương trâu ca tục tí sao dương thư ca tục ở hô mình tên cứ rương khá rương tâu tế vẫn ta dương phơ đôi thông nà rương nâng mình cua ca tục ấy phong sọp kê ba là nhâm đạn tí sao cua na vô một tre ri ấy đó mà lắng ấy tới chỉ ca thơ chất ai lùm ba hay rương khoa khát mình chỉ khoa ấy và man đại tê là mô mà rô đại sao vẫn ta phơ đôi chưa một chú mình tên lùm ba rương vì tâu sao phơ ai lùm ba khăng chẳng thể anh nói mô bị dương ọt miên ca ọp rùm chật đó đôi xa mai và bột đó xa mai bị khổ sang ọt chẳng hán đó ọt miên ai bà mô cử liên tử bần bát bị thuyệp nà thuyệp này ấy mò tê ai bị khổ sang riêng ọt thôn đó dân chỉ vật nó cứ chỉ ca to su cứ chỉ ca riêng riêng ọt thôn rương ấy có dương trâu chuộc đà xa mai bà bột xa vệ và bà bột của chuộc rương rào miên cro ấy ấy tặng ọt chuộc chẳng chỉ vật dương mên chỉ bà bột mên chỉ bị khổ sang bà rà hòn rương ấy để mình chuộc nổ dù dù chuộc mà đoàn được là lời nâng thế tự kê chứ tự lang người nàng côi tự lang là hốt lẹ cho khá tới tha kì ấy prong priết bật là tự bất bình tự xong khá ọt tiền côi tự lang ấy đó hốt rồi bỏ ấy ra tại vì lang miên cho chẳng ngài đồ dừng cục đông đầy tự lơ dừng lang hốt stôi tự lơ tự vì ọ hà cầm lang cục nâng viên mệnh vì thật lẹ một vệnh vì mệnh thảo ọ cầm lang cục tự lơ hay vì căn đần đai tự lơ tiết ọt tê vì ọ cầm lang hay dàng nam mấy như rương nông lột đô kì nè chẳng rương ni rương nô rương ni rương nô ca lang mà cha hóa lốt tự vệnh tự ca hóa lốt tự vệnh tự vì chẳng nâng đó là dân dân bị cạp bật bạp nâng tới dân riêng từ tuôn cho nâu chỉ vật bật rồi bỏ dân nâng chỉ vật bật bỏ bốt nâng bị khổ sọn chỉ vật bật rồi bỏ dân đôi khả nề để rô xì miên ban chụp nê chụp nô trâu bật tê chỉ môi nâng rương bạch bong trâu bật tê chỉ môi nâng rương bạch cha trâu bật tê chỉ môi rương na rương nây tổng ọ đại dân trâu chụp bật tê mình chê ọt rương à mạch nông vọt nông cửu xa nông sừng côm nâng cứ thả ú chụp chê ọt tê dân trâu đăng thả rương tổng ọ nâng vì miên sầm ráp bị phục lột nê phóng miên sầm ráp dương nê phong miên sầm ráp lột phê tự chia chùm mòn đạt cài chật nê phong đài rương tầng ọt nâng miên pro tái lột nê nâu miên phê nâu miên từ trâu tầm miên rương rú tự chia nâu miên của trâu miên rương sầm lên rương sầm lên rương khlân rương rô rương phao thập bẹ rương thò mê rằm aoi tầm miên phê tự chia chùm mòn đạt cài chật nâng cứ trâu tầm miên rương tầng ọt nâng mơ bạc gọt ta chẳng bàn bà hà nập biến ọt miên rà bò tầng ọt nâng ọt miên phê tự chia chùm mòn đạt cài chật ọt miên tê chẳng rương sấy có rương sấy tàu ọt khoa lệ bèn là biến ọt rồi vô lệ cho mùi rương khăn ông lô tê khơi à kênh chân năng à na tiền năng ọt bạc can ọt rồi vô lệ nữa hãy chạp đàm ọt rồi vô lệ tăng pi mình toàn ban ọt ban chạp đàm ọt rồi vô lệ tăng pi mình toàn ban sụp mà rách nữa bèn là biến mà lệ cứ chạp đàm bèn á bèn miên sạch tệ bèn là dương miên sạch tệ rương ấy có rương tới dương riêng đặc chất riêng phì chà na tới chụp rương ấy có rương nâng tới ọt rồi vô lệ đôi dương thầy nhầm phúc rồi vô lệ đôi thầy dương thọp rọp an mật phẹ dương tới sạch tập bài khnê lô tỏ tên khnê tới vì môn mơ rồi vô lệ ok miên cách ca ca con ca chào miên rồi vô lệ nợp tè năng dương của rồi vô lệ mùi khnê ná vô lệ chui khnê từ vinh từ bọt đó là miên rương tỏ khnê ok chụp rồi vô lệ dương dương có chụp rồi vô lệ kì dương ọt rồi vô lệ nà kì thơ ấy thơ tới dương ọt rồi vô lệ tê năng rương đại dương thả dương lên bạc khăn khnê chỉ mất phẹ chỉ cứu con ai dương tới dương chụp rồi vô lệ dàng nà chỉ mùi ba nhật khăn ấy đôi khnê chẳng nợ bê đại dương đăng thả khăn đăng pra này mên chỉ là bỏ dương chụp rồi vô lệ chỉ mùi đăng phane chá chụp rồi vô lệ chỉ mùi từ chia phane khơi ấy có khơi tớ lư ấy có lư tớ thông khăn đăng rô đăng phao thập bẹ chặt đăng ấy có đăng tớ ca đăng ca ấy đăng ọt nó mên chỉ dương cái này nâng ạ để thả chụp rồi vô lắng á chụp rồi vô rương bọc phần này phần này ai bác ra ta khơi chẳng ai thì chi ai ta ta lưu chẳng ai phần ta ca khơi ca lưu nó mềm luôn á nâng dây bếp sẽ tệ cả lại ở thật tệ á nâng sẽ ta dương ai sẽ ta ai nhà tăng ơ nâng ta nhìn dây bếp đá sẽ ta bật thán cả lãng bếp đá sẽ tệ bạc để bắt cả lãng bếp đá sẽ tệ bạc để bắt cả lãng cư chẳng đến đó
phong ọt rồi vô phần khăn cứ rừng ọt rồi vô ọt rồi vô lưng mến rừng ấy mến sọp ấy thế chẳng nghe thả chụp rộp án chụp bạc cắn bộ khăn bàm ní bóng sắp đây nó chia sật trâu ta rù bê tình nia sẵn nhà sẵn khá bình yên chia sật trâu từ bên thế sật trâu chia sật trâu không vọt đá nè chia sật trâu thế hãy đòi thờ sật trâu nâng mến ấy ọt ấy dương mến được khoa lưng sật trâu nâng đà nhìn nhau bột bò đi sạch đây khoa thẳng sật trâu bỏ ai nha lâu kì miên hay kì bàn hay kì cro hay dương ọt rồi vô dương cơ thẳng mình nâng nâng chụp vô chất tục đá dương chụp rồi vô chỉ mùi á tòi dương đại chất chụp rồi vô chỉ mùi kì rô kì sạp ấy dương ọt rồi vô thế chỉ mùi kì nâng khăn pram đôi kì nâng chăng ai tòi dương ban cầm nót ủ ba tia là khăn nâng cứ chỉ tốc hay chỉ khăn thầm mê bật bật có khăn nâng chụp ấy bạch ấy bàn ấy ọt ấy thôi mà đà lòng ọ à nâng bê miên sật tế á khăn nâng miên ấy ọt ấy cứ rương bó khăn đó rương bó sật trâu rương bó nẹ nâng bị đai mô anh rộp an kê khăn á kê miên ấy có o tới kê ọt ấy có ọt sở bài chất tới đó là cry mô tiết kê miên có miên tới ọt có ọt tới anh ọt rồi vô nè cái lấy ọt rồi vô lưng lên bà cản nâng chỉ mùi khăn nâng khăn prám bà rây dạ khuyên chẳng đó là chốt bà cản khăn prám tới khăn nâng miên ấy có ban ọt ấy có ban rồi nếu chỉ sọc cổ bê về lia đằng ọ này anh chẳng khơi rụp ấy có ban khơi ấy tới có ọt tư chụp liếp có ban mình ban chụp liếp có hay tư bố ọt bà cản khăn nâng chí rô bọc luôn cái lấy nâng đại thả sọc sọc chất nâu và cái lấy nâng nâu trong ngày thả dương ọt ban bà cản thả khluôn ấy chỉ nẹ miên khăn khăn chỉ khluôn dương trâu ban trâu miên trâu ọt trâu ọ trâu vì nê trâu ấy dần ná ọt tê và hốt đó thả đầm na tàu can bạ rà lô tàu can thản su rư gò tàu ca tì na tì nấy gò mên chỉ rương rồi bỏ dương á ná dương ọt miên nẹ sang khăn pram nâng tê chỉ rương rồi bỏ tho mà chiệt dương nâng cư kron tài chỉ cá pa nhạt mùi tàu lơ rúp xâm lên khlân tàu lơ rúp bê tà nê sang nha sang kha vì nhiên nê mà rúp nâng tay bằng nọc dương nâng ọt miên ấy tê vì miên trăm tay rúp bà thô nê mà thô tay bằng nâng ngay nế ban sóc trăng à sạch tê đó lực khơi đó bạ ra mặt nâng bạ ra mặt bạ ra mặt à bị thòm à bị thòm á nâng bị xe cả lại nâng à chân ban là bố tờ ăn xâm đánh bà thô về anh đây khơi cái đây dạng ná cứ bố ăn ba ức ao dương khơi trăng bạ ra mặt à thô nâng ấy ai khơi xa đây rạ dôn nê xa ba ai khơi nâu rù bà thô nê mà thô nê xa ba ai dương chốc bùng về nâng khăn nông bây mô hạ nâng tơ nâng ai dương chốc cho chùm bẹ nâng khăn tuần lê tốc xa mọt tốc nâng tơ ai dương đa chênh bì phô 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 nâng tơ cũng ai là lại phương nâng ở dương chánh nhằm phi sầm mọt tật phân hệ nâng tư là lại ấy nó không sầm mọt tật phân hệ nâng tiết khi nếu có ăn sầm này mà thôi nòm tới cứ nòm ta mà rồi dẹn nâng ấy ta mà rồi dẹn trong này thả cũng ao dương rồi buồn lắm nè cũng ao dương rồi buồn chỉ mùi liếp ọt liếp dù ọt dù xa xa nâng tia sọc tục ấy cũng ao dương rồi buồn hay cũng ao dương rồi buồn bán ấy mến dương khăm thâm anh ọt rồi buồn bán ấy tôi là dương dùl sân chạp đàm dùl pêl ná ọt rồi buồn pêl nâng ấy ở dương bàn dùl căn đại trát ọt rồi buồn căn đại trát này tại vì dương ọt dùl xót dương bình rồi vốn dương hôn hai anh cục tờ rướng đại cả hai xong bào mà cả là dương hôn hai anh tràn rướng dương tu tràn rướng cứ lùm bạc cục rương tầng ọ vận tác đó là dương ạp ban bạc can rương tầng ọ nâng tế dương thu chật nhiệt nhôm bột bòi sát thu chật thu xa lạc chật nè anh dây anh chăng bèn thả ô anh dây anh chăng nè xong đáy như rùi phọt chạc tục hay nơi thả ạ tế nâu dù mùi nhiệt nhôm tầng ọ nê nâng hơn thả dương đạp mơ tớ đập bay bì chà ná tầng ọ nê bàn ca ạn ở vọt bàn ca ạn ở vọt khla khla mùi khả nặng anh chăng vì còn ba chiên ọt xoa để dương sợi tức ấy dương tới dương bàn tức mà lật dương đấy về bạt sợi tinh tinh đấy nè bàn tức sao bàn tức ấy ấy đừng còn cùng ai khác có bị đấy vì còn ba chiên ọt xoa bên cá tế bàn tức bạt đọp tinh ấy chẳng tới đấy dạng nát cái ăn ở vật rồi bao dương đôi khi chẳng nếu bên để dương bàn dưa và thô cà tới bên nào miền tốc bàn này thả dương nếu miền sợi và càn nắng ấy bàn chỉ miền tốc nắng nổ chẳng dương miền và thô nắng mà chui ọp rôm chui đọt sợi cà cùng ai ọt bê mẹ nè na ở cái lẽ thế trong thời này nơi miền cái lẽ tràn á rất là tràn được tên trong chỉ vật trăm ngày được bao dương đời xa từ miền cái lẽ tràn đừng ấy ban chỉ trăm bách treo cà thủ đừng đặt luôn ai nơi sề đừng ấy ban chỉ treo cà rột tật đầm bầy bạt sề nâng anh chăng đừng thả dương nơi bạc can nơi khăn nơi cào nơi sơn lanh nơi hung hay đừng ấy ban chỉ treo cà thủ đừng đầm bầy đọt sài chỉ mùi đừng kỳ lẽ đọt sài á ở miền thủ chỉ được đọt sài tới dương mùa mau dương sề clean dương đau roll reel có hai tục còn tục còn tên xong bàm nà chẳng bàn mình bà thua nâng ấy bà thua nâng mến sốt mến thai thế cứ bị cha ra nà bà thua nâng để cha nà tới cứ dương bàn sưu bàn để chạy mùi kìa còn ba chiên ọt nà đôi ạ với chê nà rộ bê bà mô cử liên cho tới để chạy mà đòn rất bà thê rạ nó nhàng ai để chạy bàn mà plết thế bà ăn bà sốt ạ với chê nà rộ lốt plương mà đòn ú nà rộ sơ bài mến tên thà sưu nô sưu là băng tà plương chê đau của cúc ấy sạp tay bà bút bà sốt plương mặt cả đau nhìn
nhôm bắt khát đau từ chết ban mà plet môi khẩn nạn nâng và ông trả đằng và ông sầm đai thao mà chạm và ông plet nửa pia nước sốt từ miền hai để thưa ai plung nửa rộn nâng từ chết ban mà kia cài một tết khát đau là hồ đã miền pel từ chết ấy chẳng ấy giang nam mến chỉ vật bao dương pel miền sệt tệ đôi miền bờ bột trả đằng để chặt dương khát đau đôi ạ bị chê nửa rộn á chặt dương khát đau đôi lô hạ công phi nửa rộn á chặt dương sre liền đôi prai tức nè pel để miền sệt tệ dương thu và đòi pel miền sệt tệ tại đây ba thò mì hà sầm khán nữa nè ơi dương thu chết nông khẩn nạn nè khẩn nạn miền sệt tệ nó thu thu mong tiền thu ở hà linh trăng đại thà ớt rồi vốn chỉ môi nâng khan nâng tê bộ khan nâng chỉ nét đọt tê dương khơi nét đọt tê na na để kể miên kể ớt kể cro mà nu ấy na ấy nó ở lớn nâng miên po để miên nâng bật bật đây cha mà ram ấy còn đang Donald Trump chọn covid ấy chẳng hết nữa dân nhiều miên từ dôm sao ấy ô sờ nó cọt na nát cọt na hậu đó thà pay rồi thốt bọc bộ ấy thế mà tế mơ bị ấy Donald Trump mến ta dương thế mến ai dương và cao ná còn nơi nó thế anh đang vừa bỏ ra mến bận bận đắng còn khơi kì và họ hay bồn bìa đây ta dương ấp mến được pay pet tọa slot ấy thế để dương pay tha phải được luôn ai cho mà nâng một đài thế ta chỉ mùi qua để nó dương ấp bàn hùng hành tốt chỉ nét đó thế đó là dương kết tha chỉ nét đó thế chẳng dương ấp mến ca hùng hành ấp mến ca bạc can ấp mến ca rồi vui chỉ mùi đôi khi chỉ mùi nâng khăn bằng dạc cả rụp ni nay rồi chia chỉ là mò đạt cái chết này đôi khi chẳng đá nếu bê đại bàn khơi thà rù bà thô nên bà thô nên chia rõ bọt đọt tình chẳng á dương ảnh miên ca bà cắn ảnh miên ca rù bùl chỉ mũi ảnh miên dịch đây hùng hái ảnh miên ca sao xa ư tê rụp nâng cha rụp nâng cròm kri rụp nâng prai prua bì môn phô phong ở lâu sao mòn ảnh miên dương chỉ nẹ sao mòn ấy nà chẳng chết về thu à nên chia còn lưu chia con sao xâm rạp đọc sài bà nhà hà plâu chết đói dốc tám bà thô rồi bà bà bốt chia mà cha chia cô ca mẹ kia đầm bấy chlong ẩm bí xa mọt xong xa rồi bố.